maður léttir. Já, andinn kemur yfir mig og ég hissi allur einhvern litkast að hann mjög bara ég snegur ofinn ég nú bara þér þér minn snegur á dórið á mann út á sem er ríkað nokkuð á verðið sem er ríkað nána maður og sem er ríkað sem er ríkað nána maður sem er talaði ég hér tungum. Andinn kemur yfir mig og halleluja, blessa síðan. Já, það mjög gott. Nei, það alltaf, það vantar alltaf fjö og angrið drottins og hérna. Og maðurinn lifir ekki á brauðið einu saman. Nei. Þó að það sé frá Breiðholtsbakari. Gjafari, sem gefur, hann er góður í augum drottins. Góði daginn, lalalalala. Já. Það er bara stuðmenn eða það. Já, þú meina það. Það er það minnst að segja getur gert að vera með svona einhvers konar. Fyrst þetta kannski að brjóta svona brotnum svona armur af sníklónum sko, sem væri þá svona sníklarnir með tveimur gefum eða eitthvað sem væri sníklarnir tveimur kráum með einhverjum svaka svona sníklarnir sem færi rupplandi og rænandi geta alltaf þóst vera þetta já það minnsta sem geta ekki þó að vera með einhverjum jákvæða staðhæfingar bara þegar maður mætir þeim sko. Ég fallegur maður með fulla góðum tilfinningum. Já, það mér. Ég svertingur fólk eins og við. Já. Finnst þér ætlum að kannski að fá einhverja svona, tala einhverja svona norrænt mannkynni eða eitthvað svoleiðis, fá þá í spjall. Já, því ekki það. Já. Já, ég að mér það spá í það. Já. Það skrifaði hérna hjá mér. Þeir eru á móti svertingum. Hæ? Þeir eru á móti svertingum. Hver? Þeir, norrænt mannkynn. Já, þú meina það, ég held að þetta sé að barinu eða svona fólki. Ég veit það ekki. Nei, ég veit það ekki. Svo búin á það. Ég er ekkert á móti þessu fólki þetta. Nei, nei. Ekkert verið mitt. Nei, nei. Það er svo skáldið sagði sko, people are the same wherever you go. Nei, mitt. There is good and bad in everyone. Já, því kunnaði að syngja líka. Jón er mjög góð sem hverju. Já. Getur það ekki tækið lagið og þarst að hafa blötu til þessu eitthvað. Það er gott að hafa undirspilið, karaoke. Við ætlum að koma svona karaoke hóðni hérna í þáttinn svona, þeirra framleiðastundir. Já, heyrðu, við þökkum fyrir þessa óanægu. Við vonum þú haldir áfram að vera óanægu. Já, ég reyni það. Já, endilega. Heyrðu, jæja, við skulum þá bara fara að fá lag og... En, það er ekki alveg, ekki bara það, skilur við. Það er líka eftir því, sko, hvað þú borðar, sko. Maður svona forðast feitan mat og svona og borða kannski það sem er ekki eins mikil fita í skilu, þá fær maður ekki eins mikla bumbu. Já. Og þetta er bara hollur á til hlustenda, sko. Já, ef vilt ekki bumbu, hættu þó að borða súkulaði. Já. En kallar verða alltaf svo feitir miðjuna, sko. Já. Og sem sagt fá svona björgunarhringi og bumbu. Já, ofsalir, jú. Alveg vegna þess að við erum með svona mikla fitufrumur, sko, einmitt í, á magasvæðinu, sko, hringu magan. Sem konur áttúr á móti sem sagt dreifa á allan líkamann. Já, já. Nei, mitt. Herðu þakkaði fyrir þetta? Leggur á. Það er alltaf maður skræfur. Já, þetta eru skræfur. Ég vissi maður að það verið, já, veistu hvað þetta var? Það var kerling, rúmlíkjandi kona. Sem alltaf að fara hvart undir okkur, sko. Já, þorri. Leið og við setjum hana í loftið og gugna á. Já. Skræfur. Skræfur. Þetta var einn ágæti Spike Jones og hann er nú ekki leiðilegur. En samt leiðilegt hvað hann heyrir slítið í útvarpi, Spike Jones, er hann nú skemmtilegur. Já. Svavar Gess spilaði mikið. Alltaf á sunnudagsmótum. Alltaf á sunnudagsmótum spilaði hann Spike Jones. En nú verðum við bara að taka við. Já. Það þýðir ekkert annað. Nei. Eru við Svavar Gess framtíðarinnar? Já, tímaður. Einhvern veginn að þegar við erum að labba til mér árið 2000. Ekki leiðum að leggjast. Og við erum að labba niður Laugaveginn árið 2000. Já. Þá kemdu kannski bendir einhver lítið barn og segir, mamma, er þetta Svavar Gesson? Svavar Gesson. Svavar Gesson. Er þetta Svavar Gesson? Jæja. Nei, þú. Og Gulli Helga syngur fyrir þig. Já. Ég er það á tilfinningunni. Er þið að fá annað lag? Þegar mamma hringir og segir, gjörðu svo vel. Og kannski býður alltaf með poppi í bíó þar til að myndin byrjar. Já. Já, en skýr. Er þú veist? Já. En hérna, er ekki dálítið stressandi að vera að... Hvernig er það? Eru þið með þetta system að þú veist, ef að pizzan ekki komin eftir hálftíma þá... Kannski geimverur? Æ, fyrirgefið, sko, bíðast fyrirgefningar. Verðum við ekki að segja eitthvað fallegt til að fá að borða? Hugsi, hugsi, hugsi innan sviga. Já, þið eru örugglega sætir.
Við erum það líka. Og mikið fleiri en 10 manns, en það allt í lagi, við sláumst bara matinn þegar hann kemur. Svona. Nó. Og segja dverga blandar á, en dvergarnir bakka, bakka snúða og kringlur og kleinur og svona. Já. Og svo fara allir niður í göngin sín aftur. Já. Okay. Svo bara hespað af og lokað á. Gætið þið? Gætið þið, mér finnst það líklega. En nú komið að dagskrálið hjá okkur sem að margir að beðið eftir. Já, nýtur mikilvæg vinsalda. En það getraunin okkar. Og það því mikið margra veglegra vinninga að vinna. Já, veglaunin eru ekki að verða í endanum. Ótal glæsilegir vinningar í boði. Litbrentaðir plastpokar frá útlöndum. Safneintök af húsfreyju. Safneintök af úrvali. Litríkir pennar frá bygg. Heildar verðmæti vinninga alltaf 700 krónur. Já. Já. Og hérna, nýtt lag sem að heitir að sama tíma ári. Herðu. Flutti í lokastalunum, þetta leikrit. Já, við ætlum að koma hérna af, smá kveðju hérna. Við ætlum að minna hérna á grill og útivistaleik aðalstöðavarinnar þar sem að hlustendur botna fyrirpart og þetta ekkit grín hjá okkur neitt fyrirparturinn svona nú er sjú nú er sjúmar Þú taka það fram að við sömdum ekki hennar Halló, Fríkja taka það fram að við sömdum ekki hennar fyrirpart Nú sjúmar og nú gaman Nú skal hefja fjörið. Já, sem þess að nú sumar og nú gaman, nú skal hefja fjörið. Þetta fyrirparturinn. Og sem menn að botna þetta. Já, og senda inn með faxi eða bréfi, sem sagt, setjum part. Og nú gaman, nú skal hefja fjörið og menn að botna þennan fyrirpart og þá vinna þeir ósælega mikið part. Já, nýbylgjan þróaðist upp frá pönkinu stefnir hægt og rólega að poppi eru þið í maus að þróaðist í pop nei, ég sé þannig ekki en svona dagskráin á tónleikunum svona þenna mánuðin já, þróaðist allt svona upp á já, það sem sagt þróaðist hægt og rólega í júli frá pönki til pops einmitt, þið byrjuðu júli á pönki já færið ykkur síðan yfir nýbylgjan og hvert þá Síðan kemur við svona daldið svona ástar nýbylgjupopp, kannski nýbylgjupopp, ekki nýbylgjurokk. Og skiptast þannig á skilabóðum, sko. Og með því að æla yfir, sem sagt, kvenfuglinn, þá hann að segja, sem sagt, að hún búin þessi, sko. Skilur, þegar hinn kallfuglandi finna ælulyktin af henni, sko. En, þannig sem þetta. Já, en eins og þá vita vísindamenn ekki eftir það af hverju messingjafuglinn tekur sig svona upp og flýgur í burtu, sko, en það höfnun, fyrst og fremst höfnun, sko. Já, messingjafuglinn, þetta mjög fróðleg. Fróðleg og fyrirlestur hjá þér. Já, en, maður nú bara svangur, sko. Já, ég segi það sama. Já. Hvert skal þá hringja ef maður svangur, hvað? Gaula í mig, gæti Já, gaula sannlega, gæti það Gjörsamlega Hvað á ég að gera, Jón? Ha? Hringi í pizzahúsinu, fáðu pizzu Hey, góð hugmynd Hringum í 533-22-00 Jørgen, æste grydene og brød med pølse og smød og brød i grydene frød? Mæh! Lyst du mig? Jo. Det burde være gammel at være med i dag. Ikke ledeligt, nej. Ha! Livet. Hvad det? Det kanskje drømmer. Eller hvad? Andet liv. Thank you.